An ró tú I gcónaí mar Daonnachtaí? Ní raibh nos for a bhór na tíre sa hosníos amach mar cheatlicach, baistíoch mé mar sin. Ach nuair bhí sa fás níos bhí sa gcónaí ceistú agus bhí sa léamh agus déanamh níos má stadéir cuasaí creidimh agus rudaí an tuairtsan. Agus de réir agus níos daine mar a chus isteach san ábhar. Just ris sé lom deire nach greidim sa rud sa. Agus chuna bheith macánta dom hénig. Ní rá san ná na ligantar a Michéal go greidim agus páirteach lecha I rud éigent nach greidim. Tá daoine ann agus Jerry Shade mána bhfuil dia agat cén brí atá leis an saoil céad ar an tosa láfa. Dili me glyn is anam dom. Is as limanachtam ach am reachtar sa géirí hir. Is léchtúir mé sa bhéileadas agus sa teandá lécht. Agus seanam ceol, begáin ceol in Istoríist. Agus is célóirí Daonnachtaí mé chuma. An creidimh atá an seo? Ní ha, really, ní ha aspa creidimh chlí sethe ach I slíthe dearfach. So, bhhailinn, buchfuintí an tail I chéalóire, cuasaí etice, fealsúnacht dearfach an tail. I gcónaí ag géirí brí a bhaint as an tail, mar credim nach bhfuil ach an saoil so caiimiid an rud is fearr a dhéanamh, as an gceithre scór nó níos mó a gcuin sa tail sa. Is cinnte go bhfuil réicine just do chreid sé amachróine seo agus luí tú an tabacht a ghabhaint leis an dúra agus an ceol duite bilí conas a dhéanamh tú haon cleachtú ar an Daonnachas ó lá go lá? Well, is tócha ní bhím sé I cuiineh mar sin ní éirí mar maidin agus téirdim is Daonnachtaí mé caiithimid Michéal a chatham sa tlísa. Agus rud éigint ath is tócha simúil mar eall Daonnachtathe ná go bhhéadach seasamh difriúla bheithe có ar an saoil agus ní léon bun ealsúnacht ann so cadú de bhrí hénig I dhéanamh. Ach dom hénig agus daine dom le héad an saoil sa an timpplacht an dúlra tá sé sin mar bhunclach domsa I chosint agus brí a bhaint amachas. Dúiltaí tú an creidimh a bhí in san teach a bhí agat nuair bhí tú níos óige mar a dheall na cúisin a thug tú. Céird é an meon mar sin bilí atá agad rih daoine a bhfuil creidimh difriúil acu? Is tócha go bhfuil gachéon duine sa tail sa a dhéiríonn ar na mórcheisteanna ag géirí brí a bhaint amachas. Agus tá slite difriúla chun na ceistena san a ragart. Agus dom hénig ham just tréis teacht is tócha freagar difriúil nó siúd agus ní chánim iad bíoch de chreidirh hénig gut agus fáilte. Céird na difrachtaí idir banseacha agus socratíí a buinte le creidimh eile? Well, is tócha le banisí agus socratíí an tuairtsan níl éon bhaint ag an dascinásán le dia, so han tú díú ar an nunne féinnig nó an lánún féinnig. Agus sna banisí mar hampla tá an lánún lárnach han tú díú ar cáide agus clán agus takeíocht agus grá ó thuirt a chéile. Agus níl éon impí ar an tríú farsa mar chéile leis na socradí han tú ag cuiineh ar an saoil a bhí an duine an súntas agus an éfacht a bhí acu ar a glán, ar a gáide, agus an tú cuiineh ar an duine mar a bhí. Cén cúirte atá anna do bhharras sa bilí a dtíobh an méadú sime atá anna dtíobh an Daonnachas sa tíir seo? Is tócha daoine óga go háirithe ach ní bhain daoine óga. Nílid chosásta ghlacha leis na seanna ragarí a bhóradar. Agus níl don géad ó riamh le fada nó beidir riamh in éachar nach bhfuil brúartha a bheith páirteach I rud nach bhfuil siad sásta páirteach lecha an.